Nan tasabi ida jadi pandai tuturan sutan jo penghulu, apola buah pituahnya. Adat sabuang nan bajoro, adat lawi bajuru mudi, adat alik bajuru janang. Kok kadi kaji bajoro, tahu di tua sisi ayam, paham di bulang kabaki cua, arif ditaji gayung sampai, pandai maga manampin taru. Kok kadi kaji pulo bajuru mudi, tahu dia rajo piduman, tahu dia nginan basiru, tahu dia ombak nan basabuang, tagua tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang nan arif bijaksana, tahu dia riang dengan genjang, menjago lebih dengan kurang, kok serong makanan pancong, kok bungkuk makanan rawi, mungkin jepatui seukuran. Basigiro si juru janang, menatiangkan siria jo langguai, barisi siria pinang langkok sada sarato gambia turi sarato jo timbakaunya.